Kaimbag nga rabi tayo kakabsat. At titimanen, iti programa tayo itang rabi. Iti Lifeline Ilocos. Ket sang-sanggamay sa tayo kagayam nga dengeg dagiti sasao ni Apo nga magidalan kada tayo. Iti biag nga agapukeng kuana. Ket ti topic tayo tata ket Christ the only reality. Jesus the exclusive way to the Father. In John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ket deti kakabsat iti pag susaritaan tayo data ken denggen kadagiti kakabsat tayo. Ket welcome to everyone, dagiti participants. Nimbag nga rabi tayo amin. God bless everyone. At siyak ni Kuya Petyo, kadwa ni Brian, may isang criminology student, ni ate yung Menchi, may isang teacher, ni ate yung Jam, may isang teacher met niya, ken ni ate yung Tin. Tin, nurse tatay? When, Kuya? Okay, welcome mga kapsat. At bago tayo mag-umpisa, ay tayong lahat ay manalangin. Dawatin tayo iti presensya ti Diyos, iti tumunggal maysa. Ket isunay iti pudnong daydayaw itang oras ken isunamet iti mangted kada tayo iti nananay nga pannakaawat isa sa una nga nakamen tayo itang oras. Nagdumog tayo, tagkararag tayo. Amami nga nalangitan, at di kami apong masideg, iti sangwanam, ket giyaman kami, iti panangdalus mo kada kami, babaen, iti dara ni Kristo, ket na napunasan, dagiti basbason mi, ket itang oras sapo, ket nawaya kami nga masideg ken ka. Kapag kastaw Lord, ket denggen mi, dagiti sasaom, nga mangiturong kada kami iti pudno nga panagbiag iti lubong ket ikan na kami iti kinasirip nga babayen iti biag iti tumunggal sa Apo ket maidalan kami iti biag nga awan pagkurangan na ket dawatin mi amin dagitoy babayen ken Jesu-Cristo nga Apo mi. Amen. Okay, dingken tayo di ni Ryan tapno introduce na iti abagbagidan niya tapno nalulawag. Okay? So naimbang rabi tayo aming kakabsat, siyak ni Brian kakabsat. Menchi? Hello, good evening. Gagayem kinakabsat. Siyak ni kabsat yo. Manang yung wenno ading yung na-mention. So, may isang manurusuri. Okay, welcome tayo met kita contacts tayo ni Jam. Good evening kakabsat. So, welcome kada iting lifeline topic kayo kasamit kada gitay contacts nga na-invite. So, let's enjoy. Okay, ni Tin. Naimbag nga rabi iti amin kakabsat. So, praise God kadito nga rabi itata. And kahit kumet nga i-welcome iti contacts nga kaduami itatamet nga agbuy-buya kadito. Okay, welcome everyone. Welcome to all the participants ngayon sa mga contacts, no? Welcome everybody. Ket sige, gi-start na tayo. At excited na sa mga salita ng Panginoon sa oras na ito. Sige, umpisan natin, no? Umpisan na natin.
iti umunang question tayo tanya when pagsasalita tayo. Madumit lang iti John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So are you wondering? Ano ba ay gala iti panagbiag mo? Jesus is the only way. Ado awagas nga ararimidan iti tao at maisalakan when ang solusyonan na iti problema na iti pamilya, trabaho, panagbasa, ken dumapay. Ken kinuna ti Apo, siyak ti dalan. Ang arod nga dalan iti surutem manipo dita. Ket tingin tayo ti muna nga share no ni Brad Ryan. Sir. So, naimbag nga rabi iti aming kakabsat, kastamat kadigiti contacts nga madamang agbuy-buhay tata. Kat DJ question mo kuya, nalawag met nga iti sao iti Dios. Kat awan iti sabali nga dalan tayo no na babaan kin Hesus Kristo. Ngem deti kakabsat kat nalakalaang ibaga ngem iti challenge na kat until we consider Jesus Christ as the only way. So napalang kakabsat iti mind ko kat rejecting Jesus means rejecting God. So namin dadto makakabsat kat adda DJ trust paila ang kinyata yung we DJ trust nga adda kinyata ket nakadepende isuna on the resources we have, whether it be people, DJ banag adda kinyata or even ourselves. And then the worst thing kakabsat ket no apay nga agaramit tayo iti sabali adalan ket kaputan no dadto maada DJ mapukaw iti talot tayo iti Dios kasta dagiti dadto mga ma-emphasize tangamin iti tao no dadto makat mahilig iti calculated obedience. Mabaling nga ti ammo tayo kat napinpindas iti wagas tayo na iti plano iti Dios. Yung iti lesson iti kakabsat kat the more we see ourselves, the less we see God. And the more we reason out, the less we see the reason of God. So di lang kinya kuya. God bless. Okay. Yaman kami Brad Brian. Iti dalawag no na pamat na sharing mo. Ket isa rin na tayo marot sigot ni Ma'am Menchi. Ayun. So, yung bag nga, rabi yung aming gayeng kinakabsat, even kadigiti aming nga contacts, ang tindigita. Kaya, DJ question ni Kuya nga, are you wondering? So, siya talaga is by God's grace for nakita ka talaga iti pudpud nga biyan na nilang talaga Jesus Christ iti makakitaan ka detoy. Nga nilang talaga Jesus Christ iti mangiwan-wan-wan kanyak. Ngem iti may sangamin nga no apay nga adadigitay ba nagbanga agwonder when no mayaw-awan ket babaen ka DJ pinag relay iti bagbagi bukod nga digitay bukod nga plano iti biag ngem ni Apo Dios lang nga talaga iti kanayon nga mangi daldalan kanyak mangi subsubli kanyak no adda dagiti banag nga maawan nak iti track kasi adda ngamin dagiti no kwa times ba nga parang tawag nito kasla lang kayat nga ipursu digitay own nga plano iti biag ngem the moment ngamin nga agtrust na ka DJ word ni God subsubli nga ka DJ nga right nga way. Kaya it's really challenging for me and even for all of us kaniti kakabsat nga kanayon lang nga talaga nga agtrust ka DJ way ni God iti plano ni God kanya tayo kasi ada nga bin talaga DJ mo DJ promise ni God kanya which is this is my kumbaga iti awag nan this is my new life verse nga there for I know the plans I have for you declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in a future nga tinak lang nga kanayon nga agtratras kay ni God nga no anyaman digitay mabalin nga pakariribukan ket itinaklaeng nga agtras kay ni God by his word. So DJ lang kuya itinakitak itoy nga sharing ko. Praise the Lord.
pudno nga kanya hantay ko talagang balbalyan DJ dalan ang mabaling nga deti kabukbukudan tayo kinasirib niya timang sukat when mang replace DJ dalan napintas nga dalan niya ako kada tayo. Denggen tayo met ni Ma'am Jam iti kabukbukudan na no nga revelasyon ang kapiti Dios. Naimbag rabi tayo amin kakabsat. So kada ito yung point number 1, are you wondering? So no kitaan tayo ti Ilocano kahit adatay mabalin nga damagat na papanak nga ta naglawag iti sao ti Diyos ni Jesus Christ na kunan na I am the way. So kasama lang din na i-share ni Sis Menchi tatay kakabsat nga mabalin ado dagitay own ways tayo tapno laeng maragpat iti kayat tayo iti biag especially no tikon ko na tayo nga pakay sa lakanan nga mismo ni Jesucristo iti nagkunan nga isuna iti pudno adalan. Jesus is really the only way ket nga rod deti dapat nga agtutok nga haan nga dagiti sa baling ibagbagati others especially no kabagyan when no relative ket sidig iti rik na haan nga dapat nga hanak dapat nga snack talaga kay ni Jesus Christ kasi iso na lang dapat iti turungek. Iso na lang dapat iti surutek. So, kada iti kakabsat mabalin met nga like for example no adda iti problema iti pamilya. So, haanak nga dapat nga agaramid iti bukod ko a solusyon especially do dayto yen ket agturong iti panag-disobey kay ni God kasi DJ nga rod iti kinapudno nga ni Jesus Christ iti only way. So, agtrasnak lang talaga ken kuana ken all the more nakpay nga ag-hold on iti truths and His word. So, DJ lang kanya kakabsa. Nagyamang kami sa Jamaica, La Cuesta. Jamaica is a Filipino citizen, no? Kaya nagpintas talaga nga hantay yung nga dapat nga agtalik iti bukod tayo nga panang surot iti biyag no dilaeng ken dalan nga agapo ken Jesucristo. Dinggit tayo met karod ni Ma'am Tin Orio. Naimbang nga rabi itay manen amin kakabsat. So, DJ nga rod, pudno launay, DJ ibagbaga na ito'y John 14:6 nga ni Jesus Christ laeng tipudno nga dalan tayo. Ket itatanga rod kakabsat ket pudno launay dito kasi ato talaga di say moments met nga talaga iti life nga no maminsan ket ada talaga di say pinangsurot iti sarili nga dalan wenno saan ket iti sarili nga plano iti panagbiag ngem iti namamok met ni Christ nga talagan ket isu na lang nga talaga iti pudno nga dalan iti amin nga banag nga talaga kasla kumamit di na ibagada tatay iti kakabsat nga ada di problema wenno saan ket ana DJ talaga nga pudno nga suruten kasi bayat nga talaga ti panag-ubay ken ni Christ ket adu talaga di manglaped iti panang surot ko ken ni Christ before ngem uman pay kasta kakabsat ket impakita talaga ni Apo iti babaeng iti sasauna nga isu na lang talaga iti surute ket awan sa banin. So DJ lang kakabsat. Thank you sis Tin. Ket DJ kakabsat niya nalawag nga ti talaga nga pudno nga dalan iti panagbiag tayo ket masarakan tayo babaen iti dalan nga aggapo ken Jesucristo hanga iti dalan nga aggapo iti lubong. Amo tayo nga iti dan iti lubong ket isu iti mangiya tayo kada tayo ken mangiyaw awan kada tayo iti pudno nga dalan. Isu nga itao nagkatanggalan iti awan in their lives. Ket
no agkatang-katang ka, may kahang nga sigurado jay papanam. Okay? Mapantay nga sigot sumarunong kuwatin yung question. Are you confused? Taptay ket are you wondering? Itatak ket are you confused? Jesus is the only truth. Naduma-duma ti paggapuan iti impormasyon wenno pamatian ti tao. Ngayon may salaeng iti ginapudno. Siyak ti pudno. Kinuna ni Apo Jesus. Ano ti challenge iti Apo ti Diyos keng katata. Brad Ryan. Sige, iyan karit na kami mga tata, Brad. Iti kwa? Dating kinapudno. So, siya kakabsat, reflecting kakabsat kay DJ personal ko. Kita namin itikat Jesus claims to be the truth and the only truth. So kahit nga sa awan kakabsat, the moment nga namati na kini Christ, the moment we believe kini Christ as the truth, everything amin ng kit agbalin alay. So whether be our feelings, mabaling nga di thoughts, or even from what other people say. Sa anybody, dapat ang kit nakafocus ka DJ ka DJ entity ni Christ haanan iso nang affected by the surroundings nga pagjajanag at this moment. So usually ngamin kakabsat ket mabaling affected tayo, mabaling affected na kadigiti external factors iso nga no ma-challenge tayo, no ma-challenge na there are times we give in, other times ket give up pa no duma. So the challenge kanya kakabsat ket no kasano ba nga i-handle DJ word ni God. Kasi no kasano ka unig DJ word ni God kada tayo kenya ket kasi mat iti mang determine no kasano mat ka unig iti possible application tayo kakabsat. So DJ lang kenya kuya. Thank you, Brad Brian. So pudno launa niya nga ti mang determine iti may sa nga pamati iti pudno nga ti pamati na kinapo kaunig iti relasyon na ken ti revelasyon iti biag ken kuana. Dengit na yung naggarod ni Mamenchi. Okay, so ayan, good evening. Atimot point number 2 nga question, are you confused? Apo dulaog na kakabsat ken gagayem nga iti lang talaga kinapudno ket agapo ken ni Apo from his word. And this nga iti lang word talaga ni God iti manglid kanya tayo into a life everlasting. Nga agpaiso mo ato talaga digijay confusion gapo ka digitay nga agapo iti deceptions iti enemy yano agapo iti anlilaw iti lubong. Mabalin nga digitay confusion nga no idi nga no talaga nga minhaan nga nauneg DJ pan nakaawat iti will ni God iti word ni God kat mabalin iti question at digitay doubts kay ni God. Is it right na to fully commit my whole life to God? Yun yung mga possible na confusion na i-inject iti enemy iti panunod tayo. Or mabalin na is it right to mabalin na give away all my resources kini God, which includes iti life, mabalin na iti material na possession, iti time, iti energy, mabalin na nga nagiti amin ada amin kanya. So nga ano talaga nga nauneg dayan DJ pagkaawat ko iti ti plano ni God, iti way na kanya into our life everlasting, but I will never doubt ka DJ purpose no apay nga tinawag na ni Apo Diyos. And DJ lang iti may isang encouragement kanya na na ganun, I have to really trust more the Lord Jesus Christ. His word kasi lang talaga Jesus Christ. Iti kinapili. So, DJ lang kuya. Nagyaman kami, sis Menchi, ket pudno niya, nga awan ti sabaling pangadawan tayo, iti kinapudno, iti panagbiag tayo, no di agkapumet lang ken ni
Hesu Kristo babaen kadagiti sasauna. Isong no kaya tayo nga sa pulen iti kinapudno iti naldaw-aldaw saraken tayo babaen ken kuana babaen kadagiti sasauna. So han tayo nga masarakan diti lubong iti ibagbaga nga kinapudno nya nga aggapuken ni Jesus. Masarakan tayo laeng babaen kadagiti sasauna. Isu nga paunggen tayo pay kasaraken iti kinapudno babaen iti personal nga communication when no meditation tayo kay iti word ni God. Okay, denggen tayo met nga ron ni Ma'am na Jamaica. Sige, naimbag arabi imanen kakabsat. So kada ito yung point number 2, mabalin nga adadagi jay pakariribukan when no pakagulgulwan tayo, especially iti iti inaldaw-aldaw nga encounter tayo. So kanyak met kakabsat ket based met iti experience og lalo idi ang rugruginak pa lang agog obey. Ado digitay mabalin nga mangeg ko nga mabalin nga aramatin ni Satan tapno syakket magulwan when ma-distract iti panag-obey ko mayat mabalin nga barkada mabalin met nga kasi na connected tayo digiti nasinged kanya tayo family tayo kasi alisto na tayo lang talaga nga gulwen ni Satan once nga digitay pagkapsutan tayo titiraan na iso nga iti nga banda kanya kakabsat ket na-learn ko iti agsubli iti truth and this is the word of God no ano ba talaga ti inawat ko nga biag manipod idi namati na ken Jesus Christ nga dapat ket anak nga dumngeg kadagiti kinaswitik iti lubong. Mabalin ngamin no daduma ma-confuse when no magulwan tayo ket agsapol tayo ti sabali nga source like adadigitay no kumanalaing tay nga mahilig tay nga agbasa ti libro so mabalin ngamin nga DJ tay nga ag-base ngem timot pinaka the best nga Bible, pinaka the best nga book ket the Bible. So mabalin pay ngamin nga ag-asta iti advice kadigiti sa bali nga tattao or digitay nangangato nga tattao nga i-anatay iti life da nga ay successful da kajay. So mabalin nga digiti iti aramatin ni Satan tapno no maalilaw ti maysa nga tao nga naglawag na kuna ni Jesus is he is the truth. So nga agsubling talaga iti sa ni Apo Dios no ana iti i-reveal na kanya ta especially iti quiet time tayo kasi everyday ket adamet iti pamagbaga ni Apo Dios kanya tayo. So DJ lang. Agyaman kami sis Jamaica. Pudno launay niya. Tingamin iti panangalilaw iti jablo kada tayo ket dalang diti lubong niya. O iso nga agandad tayo might kadagiti tattao pagka isu damit laing iti mangyaw awan kada tayo niya tao nga mangliweng-liweng. Itay mo ada iti akwal lang tayo ribayan ada iti pagtrabakuan tayo pabaling ada yan ti barkada tayo pabalin ada ti mismo nga pagtaingan baka dita pay kaabay mo na dadumaket liweng-liweng na kanya iso nga datayo nga kwa iso nga rod nga addaan kada tayo iti ranjag ken kinapudno tatulungan tayo dagiti tao nga mangiyasideg iti kinapudno. Okay? Dinggen tayo met nga rod ni sis Tin Oreo. Di ka mangeg sis Tin Oreo. Okay. Sorry, kuya. Okay na. Sige. So, DJ challenge number 2 nga rod kakabsat nga una naman nga talaga ni Christ is shock iti pudno kuna na ngamin. So, based on my experience met nga talaga as I obey the Lord ket ado talaga digijay testings nga makapaanlilaw nga talagang ususarin iti enemy or iti ni Satan nga talaga kasi malagip ko nga rod ket ada digijay offers idi nga talaga met kanyak iti world ngem praise God lang ta isunod agis speak through my
daily nga pa nag-quiet time iti sasauna. So di nga ron nga isulang nga talaga iti kung baka ket pa-check kasi minsan nga talaga ket subtle nga ag-work ni enemy ngem DJ lang kailangan nga lang talagang pudno nga pa unigen DJ word life and especially na din yung prayer life kasi amok nga dito iti native care nga weapon ko iti naldaw-aldaw nung man pa'y ado talaga di DJ na ganan, mga challenges or testings nga numaminsan ket talaga nga di kito iti aramaten iti enemy ngem DJ word lang talaga ni God dapat iti pagkamanga ket haan ko nga dapat na patsen or sulutin iti ibagbaga iti world. So DJ lang kakabsat. Pagyaman kami, Ma'am Tin Oreo. So, pudto lang na niya, nga ti weapon tayo iti panagbiag ket awan sa bali no ti prayer and the word. Okay, so deta kakabsat iti naglikawan niya ti umuna when may kaduang nga pagsasaritaan tayo. Ket hintayon iti may katlo nga topic tayo ta. Are you confused? Ti may kadua itatakit are you dead inside? Ako medyo pandito niya kasla physically alive but spiritually dead siguro dito niya. Jesus is the only life. Kaya nga isalbar ti tao ti biyag na iso nga arami din na amin nawaga tapno ma-secure na ti masakbayan ti biyag. Ti biyag na ken ti pamilya na. Kas may sanganak ti Dios kasano ka nga rod nga agbyag maibasar iti kinuna ti Apo Jesus siya ti biyag. Dinggan tayo maling kakabsat ni Brad Brian. Ayan. Praise the Lord, kakabsat. Praise the Lord, kuya. So, siya kakabsat, DJ mo, question mo, kuya Pete. Panpanununtik mo tlaang talaga, dati kakabsat nga, kas may isa nga estudyante kat, simrek mo iti panunot ko nga kasapula kapupusan kan iga perpermi iti agbasa tapnon magunod kunto iti kayat ko pagtrabahoan kan siyempre maiahon kunto mo iti pamilya iti rigat kan maadaan iti napintas abyaga to the point nga jakay iti Bible study idi ngam adamay sa akin na iti Dios ngamin kinyak through tay nang share kinyak kakabsat ko na namin iti Proverbs 16 verse 3 commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Kititingor kakabsat nga in pa-realize ni God kanyak nga ori kasano gayam iti pinagpursigi effort ko nga talaga nga gawaten ti may sa abanag no haanak bat nga committed iti source iti usto abiyag wenno i-source iti success ken victory ken iti amin jak tumarik na wenno jak tumutla nga maadaan iti ragsak ba ken maadaan iti usto abiyag so kasapol kakabsat nga let us prioritize God than all of our things and we must be willing to undergo nga talaga ka DJ process. So for example kakabsat nga napanood ko iti ket lang DJ for example ket DJ kumatulbog iti motor ko for example ket amok nga DJ tulbog iti motor ko ket adda ka DJ kadwak. So nat kasapolak nga obraen. Siyempre di awagak aket DJ makinigam ka DJ tulbog ko. So kasi mo kinya kakabsat nga talaga nga no kasangwa kailangan kon kan kahit kung alaan di tulbog ko I need to exert effort na umasidag ka DJ makinigam ka DJ tulbog. So kasi matlag kakabsat kini Jesus Christ nga so na nga talaga iti source iti life. So adda di part ko adda di part tayo to also exert effort no kasano tay nga umasidag kinya na ken kasano tayo nga maadaan tumot iti detoy nga biag. So DJ lang kinyak ko ya di lang kinyak kapsat. Agyaman kami Brad Brian iti napintas nga illustration mo di motor ya ang moment mabaling nga da motor mo kiti dordoron mo niya masapul nga tulbekam ket iti nga tulbek na iti biag tayo ket isu dijay ni Jesucristo laeng. Okay? Dingin na yung metata ni Ma'am Menchi. Okay. So, Shakmet kakabsat with regards that we number 3 nga
question nga, are you dead inside? Nakita kami nga, pud mo talaga nga inawat ko mismo or inawat ko may nga tao ni Jesus Christ iti biyag mo akas Diyos ken may salatan. Naawat na nga talaga iti biyag. When na biyag ko sunan. Ngayon, the challenge is does this life na na-receive tayo kung ni Christ ket it really makes us alive. Does it make us active when mo excited na mangubay kay ni Jesus Christ? So adangan yung negative part bang maka-experience these discouragements because of some reasons pinangubay kay ni God. And because of discouragement ket maka-feel iti awan iti joy nga duma, especially iti contacts nga naganan, Lord, paano kaya sa kasayba dagitihaan nga agpatuloy agubay kay ni God, maka-experience iti awan nga maawan di joy or maawan di excitement, or it could be sometimes nagiging lousy na. Ngayon, God really reminded me na dapat niya talagang ang subli iti word ni God. Because no ma-feel ba di jay awan excitement agubay kay ni God ito sa iti God, there is really something wrong iti pinaki-relate kay ni God. Kaya di jay iti sa tulog na nga ayusin, di jay word kung iti pinaki-relate kay ni God. Kasi in Christ sila nga talaga nga ma-receive yung maawat iti joy, di jay satisfaction, even di jay fulfillment iti life. Kanta ngayon lang nga maging excited na talaga nga agubay iti agubra iti buong iti. So, di lang kuya. Okay, praise the Lord. So dapat na sigurado tayo talaga iti pangalan tayo, pangsurusurutan tayo, iti biyag tayo, na ikapukin Yesu Kristo. Dingket tayo nga rudmat ni sis Jamaica. Jamaica. Hello? Okay. Balikan natin si Sis Jamaica. Medyo nagka-problema siguro. Ni Tin Oreo. Sige kuya. So, DJ nga rod kakabsat nga DJ maikatlo nga challenge is ni Christ nga talaga iti pudno nga biyag. So, napan panunutik nga rod ket isunagat nga talaga iti source iti amin-amin nga ada kanyak data, especially detoy new life and eternal life nga na-receive ko kan kuana ken kas tamet nga DJ in promise na kanya nga talaga nga nagnanayong nga biyag. So DJ ba nga isulang talaga iti kumbaga ket pangnamnamaak nga uray man pay adu talaga DJ pakariribukan iti life na maminsan kasi ada talaga DJ agkamang iti padadamit lang nga tao ngem na-learn ko met, babain met lang ken Kristo, maiso na lang talaga dapat iti i-consider ko nga sustain kanya every day and di no kasano na met nga talagang in paay, di promises na kanya personally kasi adumet nga talaga iti i-reveal ni God through my personal nga panag-quiet time or quiet time, devotional time ko nakakabsat. Ket DJ nga nga dapat ket iso na lang talaga iti pagkamangak iti amin na kanito. So DJ lang kakabsat. Agyaman kami assistin ketawon sa bali na pagkamangan iti biyag tayo. Hang tayo agkamang iti lubong. Yawan na tayo laing iti lubong iti tapod mga dalat. Ket subyanan tayo aron iti sis Jamaica. Sige, nakabulad. So, ito yung point number 3 is, ano ba talaga iti meaning iti life?
Nubabalik ak met idi pa siya iti anak pay nga nag-commit kay ni Christ. The meaning ti life is pinaka-priority ket family. And to be a successful, so kajay iti amok nga biag idi ko. Ngom idi namamok ni Jesus Christ, naamuak nga iti pudno nga makaitaay kanya iti pudno nga biag ket ni Jesus Christ. Dati nga min question, are you dead inside? So mabalin nga ikat katawa kung nga anket mabalin nga adaamin kanyak nga gamiten ngem adda ti kurang maawan ni Jesus Christ. So kada ito'y kakabsat ket nasursurok iti agtrust ken Christ, aglive iti faith ko ken kuana tapno no agturong nak talaga ti pudno nga biag. This is Jesus Christ. Di met tinyak as I obey the Lord is dijay to di Matthew 6:33 to seek Him first, things will be given to you as well. So mabaling nga concern nak iti family nga dapat kasi iti biag ni maging successful ka jay. Kasi iso ti amok nga meaning iti life idikwa. Nung idinamamok ni Jesus Christ and ket daytoy iti tumata kanya kon to seek His kingdom and His righteousness. And siya nga yung bahala sa lahat. Hanak dapat nga te ag-base iti meaning iti lubong, iti meaning ti biag. Nung ket di ni Jesus Christ lata iti pamatyak nga iso na iti pudno nga biag. So, DJ lang kanya kasasa. Okay, agyaman kami, sis Jamaica. So, di kita kakabsat, dagiti kunya naglikawan, dagiti topic tayo target, dawatik man laro, iti tumunggal may isa, iti challenge na, kadagiti contact na, ken kada tayo amin tatang adda ditoy. Anya, dagiti pang-challenge mo, no? Iti tumunggal may isa, tapos iti hashtag, ket umununay pay, iti panang pamati tayo, panang surut tayo dito nga dalan. Ken panang pamati tayo kadagiti nga kinapudno ken kastamet panang surut dito nga biag nga agnanayon nga gapo ken Hesukristo. Sige, Brad Brian, let us encourage mo kami. So naimbag nga rabi ulit kakabsat. So sak mo kakabsat, base ka DJ topic tinga tatanga rabi ikat kasapulan laeng nga talaga iti right focused ken right heart nga sumurot ni Christ, because haambat nga digitay banag nga kayat tayo nga talaga iti makaited kinya tayo iti napintas abiyag to or eternal life no digiti it is only through Jesus Christ. Haan nga digitay desires ko laeng iti kasapulak nga obraen when I follow Christ, but dapat ket focus despite of busy schedules, despite of persecutions and sufferings, iti pinagsurot kini Christ ket itik laeng dijay with joy, itik laeng dijay as lessons nga agbaling nga foundation iti growth ken maturity. So kadigiti context and especially kadigiti context kung agpuy at this moment kakabsat, stand firm laeng nga talaga iti word ni God, because when we trust Jesus and when we believe Christ, haan laeng nga digiti banag nga or things and as well digiti food that spoils iti ma-receive tayo, but food and things for eternal life. So di lang kakabsat, di lang kuya. Okay, thank you Brad Brian nga nakapakapintas nga pamalagip nga dagiti adda diti lubong nya taraon wenno maited nga biag ti diti lubong nya iti kalikaguman tayo udiket ti taraon nga aggapoy Dios nga mangted iti pudno nga biag. Sige, si Menchi, encourage po kami lahat for your challenge. Okay, kuya. So, shock na kahit inupudpud mo nga talaga nga hindi nga ni Jesus Christ iti the only reality iti life ko. Awan dapat iti adwa-adwa nga talaga nga ag-trust iti word ni God. Kasi agpudula unay nga adu nga talaga digiti banag namin nga
ti ammo ta iti banag ket usto detoy. So sabi nga ng Word of God, ket there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death kunana. So haan nga dapat din nga i-pursue mo anyaman digijay self-will ba? Always pursue DJ God's will. Always know and do God's will. And mag-trust lang akan kanayon iti word ni God. Never doubt His word. And I believe nga na ganan, the Lord will continue to lead us. Kasi talaga nga pud no nga it's really narrow DJ gate nga agturong iti kini Apo Dios. No adaman DJ nga part iti challenges along the way ket ag hold on lang, ag trust lang talaga DJ word. So DJ lang po ya. Praise the Lord. Okay, tingin tayo umait ni Ma'am Tin Oreo. Ori dito lang pagbit lang niya. No, dati 1 minute ngem na nabagas niya. Powerful. Okay, sis Tin. Okay, sis Tin. So, sige kuya. So, DJ nga ro, dati topic temat lang itatanga rabi. So, DJ word na ngamin nga, Jesus is the exclusive way to the Father. So, the term na mismo nga exclusive. So, isuna lang nga talaga. So, there is no other ways tayo, especially di kiti ways of men nga talaga. No, di kiti babaen lang talaga kay ni Kristo, ken babaen lang iti sasauna nga design nga iso na lang talaga dapat iti pangnamnamaan di kakabsat ken di nga radi ususto nga panagtalik at talaga iti sasauna ta oray man pay no adanto di gisay pakatesan or pakachallengean tayo kas may isa nga disciples ni Christ or disciple ni Christ is DJ lang talaga ti patsen tayo ken iso na lang talaga iti suroten tayo. So DJ lang kuya. Okay, praise the Lord. Tingin tayo met ni sis Jamaica. Okay, kakabsat. Jesus is the way, the truth, and the life. Iti pinaka nga napintas talaga nga ibati. Share ko lang iti word ni God, iti Proverbs 3:5-6, iti version. Trust in the Lord completely and do not rely on your own opinions. With all your heart, rely on Him to guide you, and He will lead you in every decision you make. Become intimate with Him in whatever you do, and He will lead you wherever you go. Don't think for a moment that you know it all. So, kanya kakabsat ket napintas nga agsublinak nga agsubli. Agsubli talaga iti word ni God. No addaman dagitay pakayaw awanan, pakaguluan when nakariknaman iti madi, agsubli lata talaga iti word ni God, especially iti life verse tayo or life verses tayo. Tapnon haantay nga maisyasi when no ag-disobey. So napintas talaga nga nakafocus lata ken Jesus Christ. And DJ nga rod to really trust in Him haang ati kabukbukodan nga ammo when no abilities or anyaman ka. DJ. Okay, thank you sis Jamaica. So nakapimpinta sa chat ipamalagip dating verse niya John 14:6 actually kanayon met nga dati may isang naipalpalagip ko tunggal na digitay Bible study mita awan iti sabali nga pudno nga dalan iti biyag ken isinsidong iti Dios so han nga gapuken ni Jesucristo so nalawag kakabsat nga haan nga sa uday to itanyaman nga nalaing nga pastor nga when no anaman nga denominasyon iti relihiyon nga daytoy ti dapat kakangrunaan nga kitan tayo when no i-receive tayo nga kinapudno haan nga digiti kinalaing nga kanya nga kinalang iti tao no diket daytoy kinapudno nga dalan tayo. So awan iti sabali, it's not religion, it's not any human belief,
but it is only the truth and the reality nga agga po iti Diyos tayo. So kakabsat, ipalagip ko niya iti dati may isang nagwa kay papanan iti ebanghelyo nga as kunanay J Romans 1:16 nga daytoy iti pannakabalin iti Dios nga mangisalakan kada tayo kadagiti laeng mamati. So nagpintas DJ ibagbaga na DJ John 3:16 nga kastalaunay ti panagayat ti Dios iti lubong tinted na ti bugbog tong anak na tapno ti sinuman na mamati ken kuana sa namatay no diket agbiag nga agnanayon. So dagiti kakabsat iti pammaneknek nga ni Hesukristo iti pudno nga dalan iti biag kasi suna mismo't nangibaga siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag awan ti makapan iti ama no di magnakanyak insungbat ni Jesus sa mismo ni Jesus deti kakabsat kaya amuyo adda ti duwa nga dalan ngamin iti dayti nga biyaga niya dalan dayti nga lubong nga iturturong na dayti nga lubong ket agnanayon nga panakadadael wenno dayti panangiturong na ti impyerno ti tao ket dayti dalan nga agga po kay Jesucristo deti dalan nga mangitungturong kada tayo ti biag nga agnanayon ti problema dat nakakabsat nga adu ti mangsurot daytoy nga dalan isu nga adu iti maiyaw awan adu iti agkatang-katang adu iti maidalan deti nga kinaswitik deti nga lubong agbiag ka lang nga dito napintas ti biag mo wenno dito ada napintas nga pagtrabaho mo wenno agabrod kang napintas ti biag mo ngem haang kakabsat ti pan nakaperdi iti dalan nga biag nga agnanayon ket deti umba wenno kinaswitik ti biag deti nga lubong ket kunana iti John 10:10 niya umay titulisan tapno agtakaw agpapatay ken agdadaen imayak tapno madan kay tibiyag biag nga awan pagkurangan na deti tinalawag kakabsat nga ti diablo adda ti lubong nga mangyaw awan iti tao ken awan ti sabali nga obrain na no di mangperdi pero jen na diti pamati tayo takawin na diti kinapudno nga adda ken ka dapat nga ni Jesucristo ket patayen na dati iturong na ti tao iti panakadadael wenno patay nga agnanayon babaen iti biag iti dayti nga lubong ket iya dayuna ti biag nga aggapo kay ni Kristo dayta ti obra ti hantay nga makikita nga kabusor ka enemy dati ti diablo nga nadadumakit friendly dati nga diablo i-operan na kay tinapinta si tibiyag iti dati nga lubong tapno isya sila ka iti napintas nga dalan so nga ti sabali nga obrain na no di alilawin na tao nga agbiag iti dati nga lubong ket panawan na kay dalan ano na katurutin ket deti magundaway kakabsat nga amok nga akas kanyak met niya idi jakpay nakita iti pudno gandalan iti biag ket agbibiagan iti deti nga lubong deti ti panawin na kakabsat nga nakita tayo nga ti pudno nga kaipapanan iti panagbiag ket adda ti Kristo iti panagbiag na ibibiyag na deti nga Kristo sursurutin na iti biag na agtalek ken kuana iti naldaw-aldaw ket tawati kakabsat invita rin na tayo ni Apo Diyos nga masidiking kuha na agbabawi tayo nagkurangan tayo nga mong kakabsat nga ado digiti pagkurkurangan tayo nga sumurot kay Jesucristo ket agkararag tayo dumawat tayo itinapudno nga panagbabawi
hang nga diti umbaw nga panagbabawi do diket napudno na impapusuan. Ano na impapusuan kakabsat? Diti met iti na impapusuan nga panang-accept tayo kay kuana akas Diyos tayo, akas pudno nga magidalan iti biag tayo. Ket awisen kayo nga kakabsat iti da maikli nga kararag. Ket diti nga kararag ket it is between you and God. Ket kararag ket para ginyana. Ket mabalindak na suruteng kakabsat. Ket rugyanan tayo nga rod. Amami nga nalangitan. Aminek nga adu dagiti nagbasulak. Ket dawati kiti pamakawan mo. Pagbabawiak amin dagitoy nga naramida. Ket mamatyak met nga natay ni Kristo. Tababay ni tidara na isu iti nangugas kadagiti basbason ko. Ket luganak dagiti puso amang pasangbay ken Kristo. Akas apo ken mangisalakan ti biag ko. Agyaman na deti barong nga biag nga inawat ko ken ti Espiritu Santo. Babaen ken Jesu Kristo nga po mi. Amen. Ket tinapindas nga pamanik ni kakabsat nga kana tayo ni Apo Dios nga ti biag nagnanayon. Ket dayti nga biag ket at kapuking kuana. Ket ti awan ti Kristo iti panagbiag na hanto nga maidalan dayti nga biag. Okay? So every Wednesday kakabsat meron tayong lifeline 6 to 7 prior kadito lifeline topic review natin. Same din Monday to Saturday 8 to 9. And then meron din tayong day in prayer, no? Day in prayer and fasting every first Saturday of the month. And Freedom in Christ series February 19 this year. And Freedom in Christ EGR February 26. So ito yung last Saturday of the month. And every Sunday we have a worship service every 8:30 to 10 o'clock in the morning. Live via Facebook page and YouTube. So pwede kayong mag-tune in, pwede nyo pagsabayin, Facebook or YouTube, And since nga nandun tayo sa ating mga tahanan, pwede nating i-invite yung ating family para ma-share din natin yung magandang regalo ng Panginoon sa atin. Yung magdadaan din sa kanila ng buhay na maganda. Meron din tayong Pisol class, every Sunday after yung natin. Sunday service, 1:30 to 2:30 p.m. So, yan mga kapatid, yung mga announcement na natin for the week. And okay, for the one more time, pagpapaalam ng ating mga panelists, Sige, 3 seconds. Brian? So, thank you for attending kakabsat. God bless. Sis Benchi? Thank you for joining and for listening. God bless us all, mga kapatid. Jam? Thank you, kakabsat. So, let's meet again. Praise the Lord. Sis Latin Oreo. Kastamit kakabsat, thank you very much ka DJ Time nga pinangkadwayo kanya mitatang oras. To God be the glory. Okay, praise the Lord sa inyong lahat mga kapatid. Closing prayer na tayo. Let's pray. Amaming nalangitan, Lord, agyamang kami ti adung kinabak na nga gapuking ka. Babaen ka dagiti sasaom apo nga nangi mulagat kada kami iti pudno nga biag iti lupong babaen ken Jesucristo. Tulungam apo ti tunggal maysa nga maibiyag mi dayti nga dalan, dayti nga kinapudno
ken dating nga biyag tapno ti kasta o Dios ket masagrak min tumet ti biyag nga inkarim kadagiti imon una ngem kada kami nga nagtulnog kadagiti pagayatam ket dawatin mi Apo iti kinabileg iti spiritong nga kang kanayon nga mangidalan iti tumunggan maysa tapno ti kasta Apo ket hangad baylay ti aramid ti diablo diti nga lubong nga awan ti sabaling aramidan na no di mangiyaw awan mangpapatay wenno mangdadael iti biyag nga natalged Apo ket awan iti sabali nga pagkamangan mi awan ti sabali nga pamatyan mi taam mo mi Apo nga babaen ken Jesucristo isu ti kinatalged iti biyag mi isu iti pudno laeng nga dalan mi iti biyag nga agnanayon ket agyaman kami o Dios ket agtultuloy nga iturong na kami iti biyag mi tinaldaw-aldaw ket pagbaligyan na kami Apo tinaldaw-aldaw nga mangsurot ken mangaramid kadagiti pagayatam. Bendisyonan met Apo dagiti tao nga invite mo kada kami ken dagiti amin Apo nga pinilim nga mangidalan kadakwada ket bendisyonan iti nananay nga kinasirib nga aggapuken ka. Ket daytoy iti dawat mi babaen ken Jesucristo nga Apo mi. Amen. Good night everyone. Good night and see you again this week na. Okay, God bless everyone. God bless. God bless Bye-bye. you. Thank you.